Pamiarsa, Pekan Olahraga Nasional kaping 20 sane kalaksanayang ring Papua pinaka amongan olih para atlet, pelatih miwah ofisial kontingen Bali. Rauh mangkin para atlet miwah pelatih sane kantun ngamargiang training center kajantenang optimis sida nglimbakang prestasi ring parikrama inucap. Parindikan punika kabaosang langsung Ketua Pelatda Kontingen Bali Marioto Subekti ring Sekretariat Pelatihan ring Denpasar. Saking 238 diri atlet sane ngamiletin PON Papua, paiketan dane optimis sida nglimbakang prestasi ring bumi Cendrawasih inucap. Indik ancengipun katincapang saking petang warsane lintang. Manut Marioto, atlet sane pacang maadu ring PON sane jagi rauh, inggih punika atlet sane sampun lolos seleksi pra-PON. Punika ngawinang kontingen Bali sane ka PON Papua kaptiang sida molihang medali. Paiketan dane mapangapti mangda salami ngamiletin PON 20 warsa 2022 ring Papua prasida ngraksa becik parinama angga pragan, keluarga miwah daerah. Marioto ngwewehin sangkaning PPKM kantun kamargiang, samian atlet miwah pelatih kapatutang nelebin becik protokol kesehatan antuk disiplin. Para atlet puniki taler kadadosang mawali budal ka genah palekadan salami pamargin training center. Data atlet, ya, berdasarkan track recordnya, kira-kira mana yang sudah ini. Ya, itu seperti katakan tadi. Tapi tidak mengecilkan arti yang lainnya. Bisa saja terjadi apa, kejutan-kejutan. Dan itu yang kita harapkan. Karena apa? Kondisi ini kan kondisi sama yang dihadapi oleh teman-teman kita di daerah lain. Dan mereka juga tidak punya kesempatan sama barangkali seperti kita di sini. Ya, kira-kira itu yang bisa saya tambahkan. Artinya, saya meyakini seluruh atlet yang ada di Pelatda ini mempunyai peluang yang sama dan mudah-mudahan bisa memanfaatkan peluang ini menjadi terbaik di Karencanayang Bali antuk 238 diri atlet puniki sida kalepas langsung Gubernur Bali ring tanggal 17 September sane jagi rauh. Komang Yuda, Bali TV.